Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndime yake ndi awani, koma ana a Israeli analakwa ndi chopekedwacho, popeza Akani mwana wa Kalimi, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera wa fuko la Yuda anatapa chopekedwacho. Ndi mkwiyo wa Yehova unayakira ana a Israeli. Zikumveka kodi? Amen. Spirit ya Kalimi inachita nawo pamene Akani amachimwa nkuti mtundu wonse wa ana a Israeli chikhulupiriro chawo atafika pa Yeriko chinayamba kuphatikizika ndi mkhalidwe wa department ya mchitidwe wa Kalimi amene adali nawo mugulu la ana a Israeli potuluka atangowoloka Yorodani. Kodi zikumveka izi? Amen. Mchitidwe uliwonse umene ana a Mulungu timachita ukayamba kukhuza Chikristu chathu ndi kuyamba kupereka kufoka kapena kusasamalika koyenerera, mundimvese mpingo wa Mulungu, pa nthawi yomweyo mumakhala kuti Chikristu chanu chayamba kuonongeka kumbali imene yoyo. Amen. Amen. Mupeza pano kuti kodalira Mulungu anyamatawa kunayamba kwapeza. Amen. Amen. Chikuchitika ndi chani pano? Ndanena kuti dzina lakuti Kalimi likutanthauza chani mpingo? Wandaka ndi Mulungu wa Mahebu. Amen mpingo. Amen. Ameni. Amen. Pamene Mulungu akuyamba kukalipa chifuko, mukayamba kuchipeza sopano kuti chigamulo chakuti Israeli yesa anachimwa sichikungochokera kukuba kumene Kaini anata koma akuwululaso kukhumudwa kwa impact imene inabwera ndi Mulungu wa chilengedwe otchedwa nda Kalimi. Kodi inuyo ngati ana a Mulungu mwawoloka kale Yorodani, mwaswa kale Yeriko, mwamuona Mulungu mmene wakuthandizirani kufika na lerolo, mmene tasala pang'ono kufika kwathu, chidaliro chanu mchikristu chanu pa mavuto amadwale amene mukukumana nawo, mtima wanu walunjika ku Mahebo kapena kwa Mulungu wachilengedwe chonse? Nanga Mahebo akulira mabotolo mmakomo mwanu akufuna muchani. Kodi zikumveka namu? Amen. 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 Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Amen. So nthawi zambiri ndikatere ndimakhala kuti ndapalamula pa social media. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. Komanso makamaka pamenepo ndikuti mpingo wanga ndauvulasa kwambiri, chifukwa mbali imene ndikupitayi kulakwa kwambiri kuti anthu tisamamwe Mahebo. Chifukwa nganiye ndiye pano ndiye kuti Twaibu akulesa kumwacha iye, ine ndikulesa kumwa Mahebo ngati nanena kuti musamamwe. Ine ndikungowunika kuti zikhalidwe za muulendo wa Chikristu pali zimene zimasunga moyo wa munthu wa uzimu, zina zimene zimatenga magawo athupi ngati zokumwa imwe Mahebo, zolimalima ndi zinthu zina. Amen. Zimenezi zisakule mphamvu ndi kuchosa chidaliro chanu pa Mulungu. Zimveka ineti? Ndi utero eti? Zisafike pakuti mwana kutentha thupi kufikira kumpasa atimizia.
popanda ngakhale tsiku limene kololo la 7 lasanjapo dzanja pa mwana wake. Ambuye, mwana wanga watentha thupi, ndikukupasani mwanayi kuti munchiritse malungo. Ayi, kungoona chakuti juu amayi auje pita ndi palumali katengeni cha Artemisia. Kodi numveka ine? Amen. Muona sopano pano Kalimi uja mwaziona zifukwa zimene ayamba kuntchulira, ndipo achina Kalimiwa mukamawerenga mavesi akumwambako, kodi pa imfa yakuti aphe onse anasiya ndi anakhala nawo gulu lophedwa. Mukamawerenga kuntundako musanazindikire vesi nambala 1 kutanthauza kwa mayinawa. Amen. Amen. Kudza kupasani yankho lakuti Mulungu ini Mulungu wankhanza anapha anthu osata. Ndikumveka ine? Ndikumveka mpingo? Amen. Mumpeza kuti Mulungu ndi wankhanza anapha anthu osata osalakwa. Koma mukaenda nane muphunziro limeneli mpaka kukochesa, muyamba kuzindikira kuti chilango chakuti ndipo Israeli analakwa sikulakwa kokhako kuti anatenga choperekedwayo, koma mbalimu munalinso ululu umene Mulungu amamva kuti pali mchitidwe wina wa kudalira kumene kukuyamba kuchosa chikhulupiriro paine kumbali ya kumanzere, kumene kukufola kudalira konse kwa Mulungu paineyo kwa ana Israeli. Chifukwa cha chimenechi uchimo ukuoneka kuti ukoza kuyala cha maziko pakati pa mpingo. Chifukwa chikhulupiriro cha masiku osiriza sichiyenera kuphatikizika ndi zinthu zochokera mzokumbakumba, mzothyola-thyola. Ayi, ana Mulungu ayang'ane straight pandani? Pa Mulungu. Bible likuti musazipembeze izo. Amen. Amen. Sikumveka eh? Akati musazipembeze izo, tikunena zinthu zonse zimene zimayikidwa kuti zithandizire moyo. Mukapeza kuti hebo pakati pa 7th day chafikiranso ngati Mulungu pekha mnyumba zathu, kufikira kuti anthu tikuchita bawo pa mahebo, ngati si inuyo zikomo koma anzanu akuchita bawo akulambira mahebo. Amen. Amen. Mwaposera muyezo wa anthu amene anakupasani mahebowa kuti akuthandizeni kuti mumwe akumwanu mwafika podalira kuposa Mulungu. Zumveka eh? Amen. Ngati analakwa munthu kukuwuzani kuti mumwe Artemisia asisachuka, analakwa asanalakwa. Koma chidaliro chanu sopano mwafika poti nyumbamo simukupempheranso pa nkhani za matenda, mukungoyang'ana pa alumali pa shelf pali mabotolo angati amahebo. Ndiye ine ndikukuunikirani pano sopano mayinawa adakhala milungu pakati pa ana a Israeli. Dzina lakuti Kalimi linkatanthauza Mulungu wacha wanthaka, Mulungu wa agriculture, wa malimidwe, komanso wa chilengedwe. Amen. So tamverani pano, agriculture ndi chilengedwe ndi ziwiri sozota. Amen. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Zikumveka eh? Zikumveka eh? Now, mukangotenga mawu akuti God of nature Kalimi, Mulungu wacha wachilengedwe. Ine amene ndakhalako kuchipembedzo chija ndimamva msanga mukangonena kuti God of nature. Amen. Zikumveka pamene pa? Ndingamve molekana ndi mmene inuyo mukuta mumamvera, chifukwa kuchipembedzo cha Satana kuli Mulungu amene amatchedwa so chimozimozi
amamutcha kuti Kalimi. Amen. Amen. Ndiye akanena kuti Kalimi amakupasani kuti ndi mulungu wachilengedwe. Ndiye mukangonena za mulungu wachilengedwe ndiye kuti mumayamba kupita ku amene milungu ya zinthu zakutchire imawalamulira. Amen mpingo. Mumalamulidwa ndi zinthu zimene zili kutchire, mitengo, kazi kumveka zimenezi zimalamulira nda anthu amene wawa. Ndiye Satana anayimika kwa akalongawo amene timawatcha kuti asing'anga. Amene amakatenga zinthu zakutchire ataululidwa ndi Satana kuti ukatenga mtengo wakuti ine ndikakhalamo mmene akanyikemo ndipo ndikathamangisa malungo achanayikachi kwa maika yekha amakachosa soja yekhaso. Kuzumveka zimezi? Amen. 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 Ndiye kuti inu ndi ine mpingo wa mulungu lero lonse tikoza kutandala pa dzina limodzi lokhali la Kalimi. Amen. Amen. Tsopano layamba kutitsegula m'maso. N'chifukwa chani Kalimi anali pa ndandanda woti aphedwe? Sanaphedwere kuba kwa kaniayi, koma anali nazo zache. Amayika ka influence kakuti ana mulungu ayamba kuyang'ana kutchire kuti ndikumene kuchokecha thandizo lawo. So Bible kuti thandizo langa ine silimachokera ku mapiri, thandizo la ine silimachokera ku madzi, thandizo la ine limachokera kwa olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Kodi zikumveka zimene? So the moment thandizo lanu layamba kumakalitenga mukasakanizo wa mitengo yosinja ina yongonyika, atakupasani Chingerezi chakuti hebo, bwerani pano, si hebo ndi Kalimi. Amen. God of nature. Mind you, be careful. Sitikulesa kumwa. Amen. Amen. Tianti mweni mahebo. Amen. Zikumveka kodi? Tianti mweni chani? Mahebo. Ukukana pigo ujosa. Ukukana kumwa mahebo. Amen. Amen. Ana mulungu. Amen. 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 Izizi ndi ziziwiso zamene mpingo mulungu akuonera pa ango ino ya kumapeto pamene tikudikirira kubwera kwa Yesu. Mchaka chino cha 2025 ndi mmene Yesu akuonera mpingo wake kuti muchikhulupiriro chija chakuti mukayika manja pa odwala ndipo odwala adzachira chadiyedwa ndi Kalimi. Amen. Ine ndiunama chadiyedwa ndicha ndiye mati ndingokutukulani m'maso kuti timu atimizia ndithu fosima nkhwala akufakitole takumba, koma muzizindikira kuti kutchire kuku nakonso kwayima mulungu wake amene akudzikokerera kuti chilemekezo cha mapoints opita kunchiriso mdzina la Yesu chigwe, chidzikwera ndi cha mahebowa kufikira pamene inu muzafafanisiretu kupempherera odwala koma kunkumbira mitengo ndikuta. Iye ali pa kampeni imeneyi ndi akudya mpingo pang'ono koma achaina cha mpingo osakudziwa. Ndikumveka ine? Amen. Akudya chikhulupiriro koma mwini wake sakudziwa mmene mumu kuti ndikudyeka. Kuti mundivomereze kuti mukudyeka, ma advent nonse mumvere nawo audio ndipo muvomereze kapena mukane. Kodi mukupempherera odwala anu kufikira pa nthawi imene munazindikira za mahebo? Musavomerere nsanje kudana ndi brother Twibe, koma muvomera kuchokera pansi pa mtima.
mukupempherera ana anu, mabanja anu, makolo anu, ampingo anu, akristu anu, mukuapempherera ku malumu azipinda za usogolero wanu, mukapeza kuti ayi, koma mukuauza kuticha kungolongosola munthu kwauza abusa zimene akudwala, akuti munthu amene amapanga za mahebo muno ndi brother John, mukumane ndi brother John amene wande osanama za mahebo amazisatira kwambiri, muonane ndi brother John kwazikuveka zimene. Ameni. Mwapitisa kwa Yesu, Ayi. mwapitisa kwa brother John, apitisa kuti anthu Pakalinga. akwapitisa kuchire, ndekuti mukufafaniza chikhulupiriro cha pampingo. Bible mpingo anaulenga kuti zonse pati pomwepo. Ine nimati ndingokumbusa kuti pamene tikumwa mahebo tisafafaniza chikhulupiriro chopempherera, koma kampeni imene akupanga Kalimu ndi imene yoyo. Ameni mpingo. Amen. Yofafaniza cha kotera kuti mawu ena aja ku Yakobo anapita amene yacha. Akula mpingo mutenge dzanja muike cha paudwala, mawu amene acha mwapeza kuti anapita. Ameni mpingo. Anapita bwanji? Odwala athu tsopano machechi eroda azibusa akuzigawo kufirudi ndi kwina konse, tikangompeza mwana akudwala pa khomo la munthu tikamakaendera akhristu, ngati tipemphere nukaika tikumakuza kuti kuli brother John amaziwa zacha za mahebo. Munalankhulana nawo, nambala yawo nditi ayimbireni msangasanga. Chiko iwo aja anapangapo amati za chani hefe and chankayo eya anapangako za medical missionary. Zikumveka kuti zimene medical missionary. Amen. Zikumveka hivi. Koma makosana mukangotenga the word medical, it's not biblically, it's a scientific name. Mumvera kwa ine mbatama ya firi ndikupuzisa mbatama ya standard firi ikukuuzani. Mukangonena kuti medical, it's not biblically, it's a scientific name. Nunama ine nunama kafusa ni opuzirawo. The word medical ndi biblically ndija scientific name. So pano mukwapitisa kuti anthu ichi chindi chofunika bwanji cha medical chi, kodi chili pamenepa kuti chikaphe Yakobo uja kunena kuti koma odwala anu mwasanje cha Manja. Ameni mpingo. Mwina akamva kupweteka Bible kuti cha muitane choyamba akulu acha Ampingo. akuti muitane wa medical, muitane akulu acha. So pano chimene akupanga Kalimu ndicha kuchosa akulu mpingo kuika ma medical. Kandi kumveka ine? Kondi kumveka makosana? Chimene chimunayamba machisuzumira mozama kapena pa mpingo wa kumapeto mukuchiona tiyenti tukule maso chimene chisopano ana Mulungu mu mpingo uno musasa uno tiyambe kuchitaniso kuchiona kuti chili mbali imodzi yacho kumudwisa chimene chinapangisa kuti mu buku limene lila Yoswa tikamapita ku verse nambala 15 kutsika kumusi tipeza kuti akutipasa chilango. Amen. Amen. Chimene Mulungu anachitulutsa polanga sana lange akaniyeka. Amen. Amen. Analanga mpaka nda Kalimu. Chifukwa Kalimu sana benawo. Kalimu anali ndi kukuzidwa pa Akani komanso amakuzidwa kumpingo wonse. Amen. Amen. Kwa Akani amakuzidwa bwa
chifukwa ndi amene anapereka dzina lokuti cha Akani. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. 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 Inu munamuona kalondolondo wa mayina mmene amachitira mukafika pa board ya maphunziro a chipembedzo cha Satana, koma based on mayina abantu. Amachita limodzi ndi ma spinal cord, amachita limodzi ndi ma genetic system. Mukamayendera pa board kuti mukuphunzira za mayina, mwampasa mwana wanu zina lache Chinkwezule. Amen. Zikumveka kuti zimene ziwanda zimayika Chinkwezule. Ndi azilondola kuti kodi mukati Chinkwezule ndi chani? Ndi Chichewa, ndi Chiyawo, ndi Chingoni, ndi Chiheberi. Ndi akakapeza kuti tanthauzo la Chinkwezule ndi mtundu wina wa ziwanda, koma za nkhanza zikamaoneka zazala zitali zimakakatula osati masiwira. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Ndiye ziwanda za nkhanza ngati zimene zimakalowa mwa mwana amene mwampasa zina lake nda Chinkwezule. ndayi zonse akakhala pa zache anzache ndi mayo wandiruma chala chatupa zachi kulira kamapita mpaka siku lina ine ndinkafuna kuti anatondilesa ayayawa ataluma mwana amene yukuluma kudinda ine kuzungulira kusele ayaya kuzungulira kukandigwira ndikufuna ndikabwezere. Amen. Ndikanabwezera siku limene anatuti tiyaluka pa ploti pa mwana kati kameneka mukakalira kukamenya ndikuti ndikaona mmene kalumira kamwanaka mmene kanalumira mwananga inene kumva kupweteka anache ndi choncho amakhali achina Chikwezule kuluma. Amen. Kodi zikumveka zimene? Tsopano inu mumati mwabereka mwana koma chimene anangopasa zina ziwanda zimaziwa kuti amayi ucha abereka Chikwezule. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ndiye ziwanda za Chikwezule zimamulondola mwana ucha amayambira kuluma bere la mache kuti koma kalumidwe kake mmene akulumira ndikamamuyamwisa kuliyangana bere kuti mangetu sikuluma cha akuti mlanga si mwana ndi wa mamuna. Munamva kuti mwana wa mamuna amaluma ndi Chikwezule ka mwana. Amen. Amen. Akuoneka mapembe. Kodi zikumveka zimene? Amen. Tsopano mupeze pano kuti ngati muli pa Yoswa chapter number 1 chapter number 7 verse number 1 muyambe kuyang'ana kuona mayina amene ali pa ndandanda wa death trial. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Nthawi zina zake mayina amene timalandira amakhala kuti ali pa death trial malingana ndi origin ya mayina. Zikumveka zimenezi? Kwakuti mungalandire nawo chilango chofuna kuchosedwa mmudzi chifukwa cha mayina amene munalandira kuchoka mmakwanu. Amen. Ali ndi origin ya chigololo. Ndiye mukapeza kuti kulikonse kumene kupita amene yoyo ngani yake ndio kuti banja lata tafufuzeni achina Magireti amangoitwa achina Magireti. Kwapeza kuti kwapita Magireti nakuli mamuna ali naye lero ndi wachinayi ali pa adultery trial. Kodi zikumveka zimene? Amen. Tilimozi pano? Amen. Tilimozi kodi pano? Ndondomeko za zina limene lili kumene zimapita ndi chisembwere kunkana agwesa ma half pit coat yagwa kunsika akatamanga naye kukoka kula chinango yagwa akatola mawa kumene amapita iye amakana agwesa ma half pit coat chifukwa zinali. Kodi ndikumveka ine? Zikumveka kodi? Zikumveka mpingo? Ana Mulungu ine ndimafuna kuti musamangodusa m'Baibulo mwayi tizichedwamo ndi ubulutu omwewo tizichitako kafukufuku pang'ono ndi bwino mwezi wonse kuwerenga chapter 1 cha Yoswa. Amen. Mungu mapereka mafunso kusiyana mwezi wonse kuwerenga mabuku 20. Mwezi umodzi
mwafulumira kale. Genesis mwamuyamba pa 1 September. Lero tikunena pano muli kale ku Deuteronomy mwapitiriraso muli kuchivumbuluso de mukuwerenga ngati ndi bwino kuchedwa. Amen. Mwakuona ubwino wa kuchedwa. Mwandiona mimi ndikuperekera ine nkhani pano ndinachedwa. Amen pe. Amen. Wochimwa nda Akani mulandu Israeli ndiye malo mwake so malo mongo chula Israeli ngati gulu ayambaso pano nde Kalimi ndiye kena koza bidi so pano awawa mukwachulawa ndachani kodi zikumveka namu. Tiyeni tione kuti kodi milungu ya chilengedwe ndi milungu ya malimidwe ikukuza bwanji mpingo wa kumapeto. Amen. Chifukwa ngati sitisamalira bwino kumwamba kwa buku la Yoswa kuli chilango chigweraso ndi inu nomwe malingana ndi mmene mukuchitira ndi maziko amayina awiri kapena limodzi ndi kulitchula pansipo. Amen mpingo. Amen. Likukuzani bwanji. Ndipo inu ndine tikumvana pano pa mpingo sitikutsutsana ayi tikugwirizana kuti zoona kupanda kuzitenda bwino akula mpingo akuchoka sopano amene akubwera ni mamediko cha missionary. Amen. Amen. Amene ayima pa chigono cha mpingo lero ni mamediko nda missionary. Akula mpingo akwaitanidwa alipo mkulu wa mpingo waitanidwa ulendo ku Zimbabwe ukapempherera kudwa waitanidwa ulendo ku Bulati akapempherera kudwa alipo papingo patupa. Amene akuitanidwa ndinda Banda kuchula muna ati kwa mahebo. Kodi zikumveka namu? Amen. Zikumveka kodisi? Sopano tamverani zinthu zina tu Mulungu anatipasa kuti tigwirise ntchito koma sadatipase kuti zitiwononge. Amen. Amen. Magwirisidwe ntchito athu nthawi zina ndi amene amatipangisa anthufe kutaya chikhulupiriro chathu. Timakhala excited, too much excitement pa chinthu mpaka timataya nacho direction. Kazi kumveka zimenezo. Kupereka hebo Mulungu kuti tithandize kuti tichire walakwa kupereka mvunguti ngelia walakwa inu sopano malo mwake muli excited mwataya Mulungu uja mwangotenga mvunguti ndiye Mulungu. Kodi kumveka ziwe? Amen. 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 Tose sopano maswatu ayangana kuja mvunguti ndiakulutu mvunguti aukapa osati masiwe mvunguti wakapidwa kumazulo kumawa uku kwina. Kodi zikumveka ziwe? Pali mitengo ina imakapidwa kumawa kokha inasemedwa kwina kundikosa kosa sema ili ni mainachi ama isema ukwina kusada sasema ati koma ichikopa chachi chimayang'ana zuwa la kumawa ku. Sopano ina ni matipano ndichenjeze ngati mpingo wa Mulungu. Amen. Tili thupi jani ife? Limodzi la Kristu Yesu. Koma thupi limeneli lichitekea pa chiwonongeko chimene chingagwere mpingo wonse chingachokere munchitidwe wina wakusiya kudalira Mulungu ndi kuyamba kudalirana tokatoka pa mpingo pangati mmene adachitira Aisraeli anataya sopano Mulungu ndi kuyamba kudalira chimanga Kalimi. Amen mpingo. Amen. Ndi akwayika pa ndandanda woti amenewa akuyenera kutani basi akuyenera kuphedwa. Sopano mukati Kalimi ndi dzina la Chiheberi ndiye ndakuwuza ni kuti limatanthauza nature and agriculture. Zikumveka ere? Amen. Nthawi zonse zinthu ziwiri zimenezi zimayenda motani ndithu mosiyana. Agriculture ndi wina, nature so ndi wina. Ndiye nawonso amenewa milungu anayigawanso paja mumadziwa kuti mukangoti agriculture pamenepa amene amatsogolera
ndi ziweto osati chimene mwalima. Simunamve mukangonena kuti agriculture mwabwera kwa mulimi, ndipo mulimi kuti uyuyu ndi mulimi wachuka mmuzimu kuti ndi mulimi, sachuka nchimanga. Amen. Amachuka nziweto. Ndikunama kodine ndikulondola iti amachuka cha nziweto. Amen mpingo. Amen. Amen. So pano tikati Kalimi ndi mulungu wachilengedwe komanso cha wamalimidwe. Ndiye kumalimidweku ndi kumene tsopano kuchipembedzo cha Satana mulungu wawo anamuyika kukhala Baphomet. Kodi Baphomet ndi cha mbuzi. Tikumvana kodete? Amen. Zimene ndikukupasanizi ndi zina mwa zifukwa zimene zinapangisa kuti pakupakani aphendi Kalimi yemu. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka namu? Amen. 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 Amen mpingo. Tamvera. Inuyo ngati mpingo wa mulungu musamalire kwambiri ndi Kalimi. Gawo la agriculture mukaona kuti tsopano dziko lonse lapansi chimene Satana akuchita ndi kumtenga Baphomet kuti akhale ndiwo yolamulira dziko lonse, kuphatikiza ma organization a chalichi mpaka na mpingo wa mulungu ngati mwakhalira pano mukusogozedwa ndi ndiwo koma ya nyama. Mind you be careful. Amen. Amen. Musaiwale kuti pamene amapha Akani anapha ndi ndani yemwe? Ndi Kalimi yemwe. Chomuphera ndija anayang'ana kuchilengedwe ndi kumacheukisa anthu kwachosa kwa mulungu, kwayang'anisa kuchilengedwe. Number 2, anayamba kwachosa anthu kuchilengedwe ku agriculture yoyenerera ndi kuyamba kwayang'anisa kunyama. Amen pino. Amen. Zikumveka kaya? Amen. Chabwino. Kodi ana mulungu tikuiona bwanji ndiwo pamene tikupita kumwamba? Chifukwa tu inali ndiwo pano inathandiziranso kuti Kalimi aphedwe pamodzi ndi ndaka. Amen pino. Kodi tikumvana pano ana mulungu? Amen. Ndiwo tikuiona bwanji ndiwo? Ngati imene tangoti ndiwo mukuiona bwanji? Ndiye kuti azilongo anga ku South Africa akulakalaka atakwera nawo mawa kumabwerera. Ngati imene ima akhuza kwambiri chifukwa no option akwenda kudya dutu. Amen. Alibe kopita anyamatawe sadya Adya. mmene anapita iye ku South Africa ndikulandira chikhulupiriro chani zoyenera kudya munthu wokhulupirira. Adya chani? Alidimba anapita ni nyemba popita mwantumizira khobwe ndiwo. Kodi zikumveka na mulungu? Amen. Inuyo ndiwo mukuyendesa bwanji ana mulungu? Ndiwo pasopo ndiwo iyi mukudya iyi muyisamalire chifukwa imeneyi inathandiza kuti pakupakani apeso nda inali cha Ndiyo. chifukwa iyeyi anali mulungu wa chilengedwe komanso agriculture. Kodi ine ndikuveka pano? Amen pingo. Amen. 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 Ndi olede deratililo mwambakulu ndiwo yaikulu ndi nkhumba. Na mwambakulu simunganeneza mbuzi afumu achapita. Akanaka afumu alipo akanavomera kuti hey na apaphedwa apa kuti kuphedwe ng'ombe muzi muno kaya ngati imaphedwa kuno ndicha nkhumba. Kodi nkhani ya ndiwo ana mulungu mukuyendesa bwanji? Ndi mafuna ninga kukumbusani kuti pamene amawononga Akani Kalimi anatani nawo chifukwa yeye anayika maziko kundiwo. Ndi tundu wanji wa ndiwo zimene ankabweresa pa chigono mkulu amene Yeriko agonjesa
Amen. Amen. Pa Giligala wodula adulidwa. Tsopano akuona tima kilomita tochepa Yerusalemu. Akumveka mkokomo wa misinje ya Yorodano ikumveka katikati mosinje. Akuona kuti tsopano tawoloka tili kwathu. Amen. Amen. Ameni. Amen. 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 Dziko akulowali ndilija limatchedwa kuti la Kanaani. Amen. Amen. Ameni mpingo. Amen. Moyendamo mkaka ndija ndi uchi. Koma mmenemu achaini yake a dziko limene ndizipona zimene zimadya ndiwo yachisawawa. Ndiwo iliyonse bola ndiwo idyedwe basi. Amen mpingo. Amen. Ngaine ngati ana a Mulungu madzulo ano ndimafuna ndikufunseni mokufufuzani mokwanira bwino kuti koma mukuiona zimene ikupanga ndiwo pakati pa mpingo. Amen. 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 Amen ana Mulungu. Amen. Mukabwera kugawola ndiwo mukapeza kuti masiku tapondana tili ndi ng'ombe koma ng'ombe zachilengedwe zinatha. Amen. Amen. Tili nayo ndiyo yendera katemera. Tili ndi mbuzi Baphomet. Amen. Baphomet tili naye lero ndi wa mankhwala wachilengedwe anapita. Kodi zikumveka zimene? Amen. Tili ndi nkhuku ya chilengedwe inapita. Tsopano tili ndi nkhuku ya artificial. Ndiwo. Amen. Ndimati pamene mukusunga chikhulupiriro cha Chikhristu muganizire za ndiwo. Amen. Amen. Chifukwa inali ndiwo imene inapangisa kuti pamene Mulungu amaphakani apesonda kalimu pasopo kuti chikhulupiriro chanu chingayambe kubalalika ndi maidyaidya akumapeto anthawi imene tikutanimo tikukhalamo ngati mpingo wa Mulungu. Kodi Baphomet wapanga ndiwo yanji ku dziko lapansi kupangira ana ache osati inuyo wapangira ana ache. Ndiye inu amene ndiwoyu wapangira ana ache iweyo ukufuna udye nawo ndiwo imene Baphomet wapangira ana ache. Kodi pamene pande kuti zikuyenda zinthu? Amen mpingo. Amen. Ameni. Amen. Ndi pamene mwaonera kuti tsopano mpingo ukulandira chifuko. Ameni. Kuti tilimbe mmapemphero zukanika ndiwo. Amen. Kuti tisale kudya tulephera ndiwo. Amen. Kuti tibwere kumisasa kumene kukanika tili nyumba atabwere tili kukhomokoko sitinabwere kusasa. Mukafufuze mukapeza kuti ndicha ndiwo. Inu ndiwo. Amen. Kodi zikumveka? Amen. Ndikuti ngani ndikunenayi azilongo anga ndi azibale anga amene ali ku South Africa ndi akuziwa chimene ndikutanthauza. Chifukwa kumene kwakonga ndi Chikhristu chikuvuta ndicha ndiwo. Amen. Amen. Akulephera kusunga uthenga wabwino chifukwa chacha ndiwo. Ndiye ndiwoyo ikuapangisaso kuti akakanike kusunga chiyero chawo ndicha akungokotopula nati kumenyana ukauka Malawi kulanda nazimayi ukauka chabalalisa ndichani Amalawi kuti alephere kugwirizana ndikusama akuphana kuombera na Malawi ukauka tapita ni mukaone chavuta ndicha ndiwo. Amen. Maina bambo ndiwo pa South Africa ikukanikisa anthu kusunga chikhulupiriro chawo. Ndi adventi koma wakugwa chifukwa chacha inu ndiwo ka. Amen. Wagwa chifukwa chachani ndiwo chandiwo. Tiyeni mukaone kuti kudwala kumene inu simudziwa kuti anyamata 20 akapita ku South Africa anyamata 7 amabwera kaya mmachira kubwerera makwatu koma chifukwa kuti mina wabwerera akudwala isali kukhomo kwanu ndiye simmadziwa.
kuti mukafufuze mukapeza kuti adwala chifukwa cha mtundu wa zakudya ndiwo. Amen. Amen. Ndiwo. Kodi insunga bwanji nsanga pa Joni ndiwo yakuti yabaidwa mankhwala 2 days yakula yabadwa lero mawa pasika. Akala bwanji akadya imene yoyo. Sindiye kuti akudesi mankhwala zokhazoka. Yeti akudesi macha zimankhwala zokhazoka zimene zikumpanga iyeyo ku South Africa kukhala 6 months chino. Koma chimwene munali pa mtendere kwa basi. Ayi sanali pa mtendere iwowa amachapa amatewera kumene koko ntchito yoposa imene amagwira kuno koma chasinthisa ni mankhwala ndiwo. Amen. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Amen. Ife ngati mpingo wa Mulungu tisamalire kwambiri zina mwa zimene tikuzipeza pamene papa. Bible likutiuza kuphedwa kwa mkulu amene. Amen. Amen. 20 minutes ya salai mundilandire Bible mbale wanga muyambe kundiwerengera pa verse number 15 mujitsika musi ya Yoswa chapter number 7. Ndikuona pamene pakuti pali choipa chimene chikugwera ana a Mulungu. Amen. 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 Tili pa Yoswa chapter 7 ndipo tili pa ntime ya 15. Ndipo kusali kuti iye wogwidwa ali nacho chopekedwacho azadetsedwa ndi moto. Iye ndi zonse ali nazo chifukwa analakwira chipangano cha Yehova ndi chifukwa anachita chopusa mu Israeli. Kodi zikumveka zimene zana Mulungu? Tili mozeti. Bible likuti ndipo kudzali kuti iye ogwidwa ali nacho choperekedwacho adzatenthedwa ndi moto ndipo iye ndi zonse ali nazo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Amen. Ndimafuna mpingo wa Mulungu muyambe kuchita ndi mawu akuti zonse ali nazo. Amen. Amen. Zikumveka Chikristu si chiyero chokha pamene mwazemba tchimo kaya la chigololo, mwazemba tchimo la kuba ayi, koma tili ndi zonse zimene tili nazo. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka Bible likulongosola za zimenenso tili nazo ngati mpingo. Amen. Amen. Ndawi zina zake tizisamalira so zinthu zimene tikuyenera kusunga m'manyumba mwathu ngati akhristu. Kodi ine ndikumveka pano ndikumveka ndikumveka mmene mulili inuyo ineyo napita ku Blantyre. Amen. Ndiye ku Blantyre ndinkapitira ukwati. Ndiye abusa amene ankapempheresa ukwati umenewo anali mbusa wamkulu, sindinchula dzina koma mbusa wamkulu chipembedzo. Zikumveka ndiye ini khomo anatipasa mwayi woti tikadye. Ine samandiziwa kuti twaibucha ndi uyuyu. Amen. Koma maodio amamvera. Maziwaso kuti siku limene amene kunoko akangoziwa kuti twaibucha ndi uyu ndichoka nimi yawo. Nozo ndi maziwa kuno antamagisa. Ndiye namyata mwamwayi palibe amene amanditchula kuti atwaibu muli bwanji ayi. Ndiye anatilosa paka nyumba kukhala nawo ku high table tikudya pa chikwati cha mbusa makosana tebulo iya ndiye matichani podyera pacha lumu imeja maria Dining table. ya ku dining. Ndiye afika ku dining kuja sobo ntakhala ku dining. Ndiye pa dining pacha anapachika chithunzi pamene popo. Kodi zikumveka zimezo? Amen. Chithunzi chimenecho ndi cha Semiramis. Koma ini yake ndikhulupira kuti sachidziwa iyayi. Amen. Amajambula wanyamula mwana koma nzimayi mabere ali pacha
pantunda samachika chakala ama chika cha black and white ndicho dula ndinafufuza ndinapeza kuti chimene chocho ndichota ndipo chikapezeka nyumba mwa munthu amene ndi bwana akulu wanda abwana ndithu wama zimalowa zokwanira za kumene zimachokako. Kodi tikumvana pa? Ine ndimadya koma ndili ndi chisoni kuti koma katundu uyuyu abusawa akumuziwa ndiye tonse inafika nthawi yoti tipemphererecha makosana ine sina sinzini. Amen. Mani ichi chinali apapa chichi zikumveka ere tabereka niyoso Tilipawasa chapter 7 ndi again ya 15 tiye ndipo kuzali kuti iye wogwidwa ali nacho choperekedwacho azatenthedwa ndi moto. Iye ndi zonse ali nazo chifukwa analakwira chipangano cha Yehova ndi chifukwa anachita chopusa mu Israeli. Kodi zikumveka ere machitidwe akasungidwe kena kakatundu amene ali pandandanda onongeka apapa. Funso langa ndila kuti kodi katundu amene anali obedwaso amata onongeke nawo anali obedwa. Nkhanza zanji akupanga mulungu amene tinsiyabe kulowa nyumba malomo kango yang'ana kanje wache wabedwawo apite nachosa zonse paka zonse akhuza achose. Amen. Achose so ndizimene zozomwe chimene chilungamo. Amen. Chilungamo chimechi muyenera kudziwa kuti panali zifukwa za katundu amene anali nawo. Amen mpingo. Amen. Ngati akhristu tisamalire katundu amene ali nyumba zathu. Amen. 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 Katundu wina tikusunga naye ziwanda. Zituzi zina zimetapachika manyumba mwathu tikusunga nazo ziwanda. Ndipo Satana akukondwera kuti ufumu wake uli nyumba yanu. Ziwanda zache zili nyumba yanu. Representative ache ali nyumba yanu kuchokera kwa katundu amene mukuta tikusunga nyumba zathu. Nyumba ya munthu wopemphera izikhala clean. Amen. Amen mpingo. Amen. Izikhala clean. Amen. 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 Kodi mumadziwa zimene chimapanga chiboliboli cha ng'ona nyumba ya munthu? Simunaziwe mpaka lero. Makosana ngati pali chiboliboli choopsa kwambiri chimene chakhala chikusakaza ngakale kumaiko azungu mumamva kuti chiwerengero cha nyamata mbiri amazimangirira kumaiko azungu ndi chistacho chiboliboli cha ng'ona. Too dangerous. Satana amakhala excited kwa maziwanda zache za nkhanza kwa mankhanza yozipanga weka. Amen. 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 Kodi zikumveka zimenezo? Amen. Nyumba zimene mumakhala chiboliboli cha ng'ona ndi mabanja amene amatsogolera kwambiri kukhala ndi mavikitimu anthu ozimangirira. Kazi kumveka zimenezi? Umalimba mtima kamoyo kaung'ona kama khala mwanda mwa iweyo kosa ziwerengera iwe mwini kufikira pa extent ya kuti kujipa limakhala sivuto. Bible likuti koma katundu wachopereka ichichi akangopeseka nyumba mwanu inu nimesa zonse zili mene muchose. Amen. Mukimva kani mene? Zonse pamene papa muta zichoke. Kodi chikuchitika ndi chani pamenepa? Ndimvesese pali akatundu ena amene tima atenga kwa mulungu amene ndi adani ndi akatundu amene ali nyumba zathu. Amen. Mwachisanzo katundu uyu akulu uyu ndi katundu wa boma lakuti lakumwamba. Amen. Katundu ameneyi ndiye mukamuyandikise ndi chiboliboli cha Baphomet. Mukamuyandikise ndi chiboliboli cha Nyalugwe. Chituzi cha Nyalugwe alichochi
nyumba yanu ndiye mukutenga katundu uyuyu muzimvesesa Bible likutuuza kuti choperekedwa ichichi chimene munalanda chifukwa cha mphamvu zanga wina wake ndikuba ndiye chimene chichi chikakapezeka nyumba zanu katundu wina yonso chikuchitika chani pamene chifukwa chimene mwatengachi chinali choyera pamaso pa Mulungu. Amen. Zikumveka kodi? Amen. Ine ndikumveka bwino? Amen. Zimene analanda mu mzinda wa Ai chifukwa zimalandidwa ni mphamvu ya Mulungu choperekacho chinali choyeretsedwa. Amen. Choyeracho chikakakhala nyumba zanu chikagundane ndi zinthu zochokera ku mafano nimesa pogumula muchose zonsezo mine kazikumveka zimenezo. Amen. Timalandira akatundu ochoka kwa Mulungu amene ndi access amene timafunika tikhale nawo nyumba zathu amene ndi udani ndija ndi Mulungu. Kodi zikumveka zimenezo? Amen. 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 Inuyo mukagule nyimbo ya mukodi nyimbo zake chitima tija mugula Kristu mu nyimbo ndiye mulowe naye nyumba yanu. Amen. Amen. At the same time mukugula CD ya Tupac kukaika pa shelf CD ya Tupac Kristu muja mwanyimbo akabwera mmenemu akuti katundu yese ata aonongede. Amen mpingo. Amen. Kodi ndikuvana ine? Let's be smart guys. Pamene tikupita kumwamba tisangosamalira kuti sinimamwe muwayi. Amen. Ndikumveka Amen. Iweyo sumwe muwa koma nanga chitunzi cha botolo. Amen. Tapa senule musira kachaso ndi botolo. Chitunzi cha botolo likufuna chani nyumba mwapo? Pali katundu wina amene tikamalowesa nyumba tichose katundu uyuyu achoke. Amen. Kodi zikumveka namu? Amen. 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 Inatu ni mati tikamayendera angelo a Mulungu akamayendera khomo ndi khomo kandi siku la Sabata hakuzatolera data amayang'ana so akatundu olesedwa. Amen. Iligo ili nyumba mwa Kristu. Amen. Asunga Sabata bwino bwino koma iwa wapafiriji pao ana matapo kachiboliboli kang'ona kana kamata kang'ona kanjoka ka spider ana matapacha sakusamalira kanthu za zimenezo aya angelo abwino obweresa zabwino nkhomomu obweresa ulemerero wa Mulungu nkhomomu akuyima kutali chifukwa katundu uyuyu mwasukai achayinyache ndakumidima. Amen. Inu simukuchita keya za katundu amene ndiye simene mwapanga chipongwe chake mwatenga nyimbo za Tupac kukazika pamozi ndi Kristu mu nyimbo. Kodi zikumveka zimene? Amen. Bwino nazo tuizi. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. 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 Mmene anthu amenewa amati amen ndabuso mwiwo osana ndiyang'ana chifukwa anaona kuti kulu isana sizindi nawo. Inedisola ndimana na katundu kwa chilendo opezeka nyumba ya busa. Amen. Ngati koma awa angalandire kuzoza kwa akanitu awo. Nditu kungutabwire muno apange akani operation akani awawa yakhuza katundu uyu akupita. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Ino akatundu wena akuti tiyeni tikasambe ndiye ndinalowa kubafa kuti ndikatani ndikasambe. Amen. Amen. Ndinapeza design ya bathtub kayama iti jacuzzi. Mona mukanjambule. Amen ucha ndiye mukakhala awiri pasakakhale ana muzika muyang'ana madamu tentiziyang'ana nicha jacuzzi.
chikakala wa mwaka zanu akaguza kuti ayo chisiru tazimisa zimezo. Amen. Kodi zikumveka namu? Amen. Zikumveka kodi? Tikutukwanidwa ndi mafashoni oti tikukagula toka kukagula puso toka kugula puso kuzalika nyumba kukazika mamilioni tupuso ti kumasamba mupuso ngani zimenezi ana Mulungu inu mukuzimva bwanji? Uyu ndikulankhula naye panoyi ndi Yoswa. Werenga bale wanga. Tiri ba Yoswa chapter 7. Ndime yake nja 15. Popaja pa 15. Ndipo kusali kuti iye wogwidwa ali nacho choperekedwacho adzatenthedwa ndi moto. Basopo. Iye ndi zonse ali nazo chifukwa analakwira chipangano cha Yehova ndi chifukwa anachita chopusa mu Israeli. Mukuyimva nkhani? Anachita chota chopusa mucha mu Israeli. Sopano akatundu ena amene anachitidwa design pansi pa madzi ndi mphuzo kwa inuyo ndi chopusa pa mpingo. Amen. Kodi ndikumveka ine? Amen. Ndikumveka kodi ana Mulungu? Amen. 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 Kungo kakamira makontena amene wa ndi makontena bwino kwambiri. Nyumba inoyo nyumba ika ino ndi pepu, nyumba ino ndi pepu. Pepu. Ndi pepu. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Kodi zikumveka na Mulungu? Kungo kakamira iweyo akatundu ena ache amene azimai mukulandira kumabulaido chembia madika mzisiki tikulandira kuzisiki. Kodi zikumveka? Ndicho pusa mucha Mwisraeli. Amen. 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 Bese nilo atiti sambira takula mpingo abwera ndiye kuchiyangana chijakicho chotungira mazi cho chijakicho kuyangana mene chasololokera mulomo uwo tulukira maziu. Mukakale panoka mukauyangane mulomo mukauyerekeze mulomo umene uwo mukaona kuti ndichopusa pakati pa Israeli. Amen. Kodi ndikumveka ine? Ndikumveka kodi mpingo? Ndiye Bible kuti kama mukamaocha katundu amenewa katundu amene musata sasi musi amene musatani amene apite nawo. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. Koma katundu ena ache ziwanda zikusangalala kwa mpiri manyumba mwa Kristo kuona kuti chopusa chili mu Israeli. Amen. Amen. Ndikumveka kodi? Chopusa chili mucha Israeli. Ambiri mpingo wa Mulungu akakhumudwa akakafika kwathu. Chopusa chitapezeka nyumba mwawo. Ankasunga sabata kumapita ku church koma chopusa chili cha nyumba zao. Chili nyumba zao. Amen. Kodi zikumveka zimene? Maenda momwemo. Ndikuti odi amene amvera nawo ndi alera kuti akulu ndiye kuno musazabwereso koma palibe kanthu. Amen. Ngandipanga bwana. Kutana basi. Kutana. Tisigona panja palibe kanthu. Tikabwera kwanuko musatiro wezi nyumba. Amen. Amen. Ndiye ndafika kumene kuko. Kodi zikumveka zimene? Amen. Nakapeza pogona pa ayalapo chibedshit. Zikumveka zimene? Ndiye mbuzi yaikazi ndiye imuna zakwerana. Koma ndichani? Chofunda. Bale yanga imene yayoka uchose nyumba. Ine ndikuona ngati chimenecho ndichopusa mucha Israeli. Kodi zikumveka? Akula mpingo za kongolera inu zaziwikira inu aeredala ngati inuyo mungagule bedishiti mbuzi zikukwera kukayala papokola atumike kagwaneni ine ndikafere kuchapa mwachapa zofunda
iyayi nachichosa kuchipinda kunjika kaipa cha pampakona nekugona kufunda popapanda bedishiti palibe kantu kuchambamawa nabwezeresa kuyala kukulunga bwinobwino vana kulungira ineche kumapita ndikuti kumatabale zinthu zinazi anthu anga akuonongeka chifukwa chakusaziwa koma mukulimva pesiri choperekedwa chikapezeka nyumba mwako kodi zikumveka ine mene ndikubwera kumene koko pozaononga ndiononga cha chifukwa chopusa chinakhala mu Israeli kati kumvana pano so pano akristu anzanga azimayi monga mene mulili inu azimayi apa mpingo wa Mulungu ameni mpingo tenti kale ndi chidwi kuphunzira zina mwazimenezi kuti tizikwanisa kusogolera azimayi anzathu akamapita kogula akatundu a nyumba tizionesesa kodi zikumveka zimene amen tizionesesa chifukwa ngati simuonesesa mwayiona mbaleyi mwayiona mukamagula mbaleyi musamayang'ane mkati mwayiona plastiki muzitembenuza chonchi amen zikumveka muzipanga cha chonchi ndiye mukayipanga chonchi ikupasani mawu pamene papa koma ikakupasani mawu amenewo ngati mene ndagwirira mbale imene iyi mukunimvesa kusaliku kuli mawu awiri sindikuzosewo ndachani kuli H kuli JHB mukunziwa JHB mukunziwa anthu anga chopusa pakati pacha paisire kodi zikumvekana muno tiri mosikoni iniye muziganiza kuti amene iyu ndi mwini wache wachani wa kampani koma ayi mukudziwa inu bwinobwino kuti mkulu wa plastiki kudziko lonse lapansi ndi phala la vulkani koma ndisire pamene amen ana mulungu Bible kuti chopusa chisapezeke cha Muisraeli tilimosi kodana mu amen mukamaka kula mbale muziyang'ana socha kuseli awawayika izizi koma mulungu waku Mesopotamia wakala akulamulira zinthu zonse za plastiki kuseli kwa plastiki kumakhala ndodo atayizunguza ngati kanjoka makaona kati inu maticha amen mpingo amen ndiye kuchokera nthawi imene mwakhala mukusunga njoka imeneyi mwagwirizana mbanja iyayi mundi yake mwakhala mukugwirizana kuyokera nthawi imene mwakhala mukusunga njoka imeneyi ngani zokozana inuyo kutambiridwa ukumana mizira amayi yanu ukumana mizira agogo anu chopusa mutakandaka noka njoka mukaitenga noka uko kuyika nyumba nzina la plastic mukumanena kuti amfiki amakazatenga amazatambisa kuloza aneba kundiloza ineyo ine ndizatenga mwana wakoyo amen ina bakuzatenga mwana wayo imesa kundatenga njoka weka kuibulesa nyumba iyo kumbagira mmene mukumaga njoka ili pasi pa iwe sikumada njoka ili pasipa ndio kunja mizira kwana mizira zakali aloza mwana wa zakali akulera paka kukula okuleba abwera zadi mwana we azakali yako iweyo akulera mpaka kufika ulipa iwe angabwera zadi mwana wa iwe nimesa wakatenga njoka weka ushopo kubwelesa nyumba nimene kudiana mimi amen chopusa chapeseka mu Israeli amen kodi tikumvana na Mungu amen wale wangatia verse number 17 Yosua chapter 7 ndipo ndili pa ndime ya 17
ndime ya 17 nayandikizisa zibale za Yuda nagwira chibale cha Azeli nayandikizisa chibale cha Azeli mmodzi nagwidwa Zabidi yavuta tukanisha mwayiona kanisha ayamba kugwira cha mmodzi ana mulungu tili musonkhano uno kuti tigwire mmodzi. Amen. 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 Tayamba kugwira mmodzi. Amen. Sitinagwire simunaone mabulangeti achoni anyalugwe sitinagwire tagwira sitinagwire ayi mukane kuti sitinagwire tagwiratu zikumveka eti tikumveka eti majaki osongoka sitinagwire akumvawo kodi zikumveka namwe chopuso zine puso kulitenga daladala kuzalika cha nyumba ndikumazitukanisa ndalama zako zomwe kumakutukana iwe ndalama zako zomwe wakagula weka zizikutukana nyumba mwako Mungu chifukwa cha kusazindikira. Amen mpingo. Amen. Ichichi ndi china machimene Mulungu akufuna chiyende pakati pa mpingo. Amen. Pano nkhani yafika povuta kwambiri chifukwa ayamba kuitana chani sopano mmodzi. Amen. Kodi zikumveka namu? Uyuyu akuchita pano ndi Mulungu wa chilungamo. Amen mpingo. Amen. Koma iniyo mukayenda ndine mupeza kuti imene inali nyenwa. Amen. Zikumveka choikanira mmodzi ndi chani? Tiyeni verse number 1 pamwamba pa mawu muone topola chapter 7 pamwamba apo akuti cha kuchimwa kwa kanthu choikanira mmodzi poti wochimwa atanikala pa choma itanina wina wakuba mpeza kuti waba ni mwana wa uche apolisi atundu wanja akambe kugwira muzi wose akuziwa kuti waba ndi pali chilungamo ndiye kuti ngati muzapeze kuti pakhomo pamudzi Devi waba apolisi agwera kuzagwira Devi koma malo mogwira Devi angwira ndi akulowa nyumba ndi nyumba mudziwe kuti katundu waba Devi wafalikira nyumba yonse. Amen. Kodi zikumveka ngakuti zimene waba Devizo apolisi akuziwa kuti zikozaso kupezeka m'manyumba mwa anthu ena ndi osewa ali ndi tchimo lawo losunga nawo katundu amene sali wovomerezeka kuti iwo wata asunge. Kodi zikumveka pano? Ndi kuti mulandu mukupeza pamenepa ndi umene ndikufotokoza kusunga katundu wosafunika kuti Khristu ata nzosatira zake pali kafukufuku banja ndi banja. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Kodi akula mpingo mulipo? Tayimirira. Azikula mpingo yimirira. Amen. Mulungu wakuyimika ndinu pa mpingo kuti mukonze chipembedzo. Amen mpingo. Kodi zikumveka mukamakhala akula mpingo akunokoka ayimira akula mpingo makhala pasi kuno kujama kwetu yimirira nakula mpingo mwaona akula mpingo ina aja natawa nali kusikwa kalimu. Kodi zikumveka namu? Inuya Mulungu wakuyikani kuti muyang'anire fuko la ana Israeli. Amen mpingo. Amen. Mene mulilimu muziyendera makomo mwawa ndipo musalola amene wakulonjerereni panja. Kodi zikumveka zimene? Amene wanose muta mu 8 nonseni mungakhale kuti mukufuna munthu mmodzi mukupita kukayendera zinthu za Khristu. Amen. Mwafika nyumba muziponya mucha maso. Amen. Kodi zikumveka zimene? Mwampeza ali ndi chithunzi cha Mariya nyumba mwake. Kodi zikumveka zimene? Auze kuti chemwali awo sama ya Mulungu sisani chimene chocha
pansi. Amen. Amen. Kodi ndikumveka? Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. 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 Sisa na amene yojani pansi. Kodi ndikumveka zimene? Ameni. Amen. Kala ni pansi akulapi. Bible pano layamba kutiuza kuti anayamba kuitana cha Mose. Fuko ndi cha Fuko ndi fuko. chifukwa kudziwa kuti choyipachi chafalikira mudzi wonse. Inetu ndikayang'ana ulendo wathu wa Chikristu, mpingo wa Mulungu, ndikuona ngati kuti choyipa chafalikira mpingo wonse. Ana Mulungu, ndikudziwa kuti inu simamwa mowayi, ndikudziwa kuti inu simuledzera, ndikudziwa kuti inu sakuba iyayi. Amen. Amen. Koma muli zinthu zopusa zimene zili cha m'manyumba. Tikufunika zinthu zimene zana Mulungu kuzichosa. Kodi zikumveka zimenezi? Inetu ndikunena maona pano, sindikuyang'ananso usiwa. Amen. Amen. Sindikuyang'ana umphawi umene anthu tili nawo. Ayi. Koma mabedishiti woti agalu asavirana tikawochi. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Musakapasenso munthu direct mukawochi. Amen. Ameni. Amen. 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 Chifukwa chinthu chilichonse ndi chithunzi chilichonse chimakhala ndi zotsatira zache. Ndipo Amen. ziwanda ndi zochita monga mmene akulongosolera Yobu. Mulowera kuti achimwine. Ndikungoyenda ndikupita kuti Ndiko. ngati pali akulu ombwambwana ndakhala ndikunena nkhani imene. Ngati pali ombwambwana mkulu ombwambwana zochita lova weni wachaiye uja ndindirekezi. Amen. Kodi zikumveka? Alibe chochita chilichonse amatha kuchoka kwacheko ndikulowa nyumba ndikukakhala pamene pali kachiboliboli kang'ono. Basi kungokhala kayang'ana. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Kungokhala kumakata ndikumachita study khalidwe la ng'ona iyeyi. Oh, muli nyamata muno, muli kanyamata kakamapita kosewera basi achoka pachiboliboli pecha basi kukalondola kacha Ganyama. kamwana kakoka pambuyo kakamakacheza ndi anzache basi akalowe kanthu paka akachita display khalidwe la ng'ona lija mwa mwana wanu. Kodi zikumveka zimene? Milandu pamene ikubwera. Amen. Amen. Chavuta nchani akuluakulu ngati inu simuziwa kuti haina ndi symbolize yakuba? Inu simuziwa kuti fisi amayimira kuba? Simuziwa kuti mpaka na inuyo mukakhale ndi tray ijayo ikapo makapu atajambulapo cha fisi chilungamo iya chilungamo mufuna muzindidyesa fisi ni madya fisi. Amen. Ana Mulungu, Bible likutilongosolera mozama kwambiri kuti atafika pamene pakani akumuuza kuti koma ndali nyumba ndi nyumba. Verse 16 tiye pala 2016 ndikuwerenga 17 bale wanga tiye anayandikiza chibale Nayandikiza zibale za Yuda nagwira chibale cha Azeri. eya mundimvesese pambiri akuti nagwira chibale cha Azeri. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Musamalire kwambiri mtundu wa anthu umene mukucheza nawo ngati akhristu. Amen. Tikatembenuka mtima tisamazolowere kucheza ndi abwenzi akale. Amen. Kodi ndikumveka ine? Amen. Timabwereranso ku uchimo. Amen. Amen. Timabwereranso kukuba. Amen. Timabwereranso kukatangale. Timabwereranso ku madimu. Kodi zikumveka zimene? Amen. Titatsimikiza ine kuti panopa lero ndiye ndikutembenuka mtima. Chinthu choyamba chimene ndinapanga ndikusintha abwenzi akale. Amen. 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 Ndikunena pano abwenzi akale timayimikana ndikupasana moni. Muli bwanji tili bwino zathera pati za ndondondo ndi abwenzi akale nasiya chifukwa muzimva pamene pa nkhani tu ikuvuta sana ione bali chichewa tawerenga ngawiri
Verse 17. Nayandikizisa zibale. Mwaimva kani? Tsopano tu iniyo muzichimva bwino chichewa. Akanena kuti nayandikizisa chibale. Pamene poto apita kukakumbira kutali. Zikumveka? Awawawa ndi wakhuzidwa eni ngati. Apita kukakokera anthu akucha. Mukangoti kuti nayandikiza chibale ndiye kuti pamenepa amapita na munthuyo ali wa mwambakulu. Kuli iye kobola ni mwambakulu. Akatani kumene akampesa. Akatoli. Ulendo kukatenga kwaya kubwera pano ana Mulungu pasopu siku losiriza adzatolera chibale chana antchire. Amen. Mkwesa ndi masewera. Mkwesa kwa kala za masewera. Amen. Tikaona zimadota za inuyo madota. Amen. Kanizo so zikuvumbuluka chimisi. Bible kuti ngati anakwanisa kutolera cha zibale onse alandire chiweruzo. Na chibale chitolereni. Tamverani, Mulungu akukwanisa kutolera chibale, musamaganise kuti pamene munaiwala za chimo lanu linasiyidwa adzatolera. Amen. Chifukwa ena machimo simunalape munangoyiwala. Amen. Muzika adabwa inu nomwe kuti ndizo zomwe ndinapanga iyi. Amen. Kumanda kweza zomwe chifukwa munayiwala. Kodi zikumveka ine? Amen. Chifukwa simunalape machimo ena simunalape munangoyiwala. Amen. Amen. Munangoyiwala. Dakuti anatolera cha zibale. Anatolera zibale. Amen pingo. Amen. Kodi zikumveka pamene pali? Amen. Sote werenga ni mbale wanga mutsitsika kuti tikocheze ninkhani imene. Verse 17. Nayandikizisa zibale za Yuda nagwira chibale cha Azeri. Nayandikizisa chibale cha Azeri mmodzi nagwidwa Zabidi. Koma tsiku limene lisiku nali bwino. Amen. Kodi kunali bwino tsiku limene li? Ayi. Mbale wanga imakanika ikangolowa ya polisi musi. Anyamata tukumaka kuti boma. Boma tulili musi tuboma tu. Amen. Anyamata amene akuziwa kuti akukhuzidwa pati madiru tina ndi tina kumakhala yakali. Aya yangu ndi kuyang'ana kwangu kuona kuti abambo angu chini palibe. Amen. Abwera kantai kena kuti bwana ninapita kuti unaliona boma munali boma tu musi. Ndi pamene aya yaziwire kuti akuluwa akamakacheza amachita mchitidwe wina wake osakhala cha bwino. Osakhala bwino. Chothawira ya polisi itabwera ndi chani? Amen. Kodi zikumveka ine? Amen. Amen. Ameni. Amen. Ana Mulungu pamene tikumvera mawu a Mulungu ndi matanthauzidwe amalemba otere akutengereni inu kukusendezani kukirini ya Chikhristu chanu. Amen. Amen mpingo. Tikufuna Chikhristu koma cha ukhondo. Amen. Amen. Chikhristu koma cha ukhondo. Ndiye kuti ngakhale kuvala tikufuna kuvala koma kwa ukhondo. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka ine? Amen. Kudya tidye koma mwacha ukhondo. Taimva ngani ya ndimi. Amen mpingo. Tidye koma mwacha ukhondo. Mumadya ndikuganizira kuti koma tsiku lina katundu ndisasiye kudya. Amen. Zikumveka ine? Amen. Tiri mozeri. Tizidya koma kuganiza koka musasa unatikamatuluka koma ine izi ndizatanizi ndizasiye izi. Amen. Amen. Zikumveka ine? Amen. Ameni. Amen. So pano mwachiona chibale akuchiyandikisa cha mozi. Verse number 18. Verse number 18. Verse number 18. Nayandikizisa anyumba yake mmodzi. Mwaimva ngani? Pajaba chinali chibale. Amen. Amen. Kwa mapano sopano nkhanicha yafika cha nyumba ndi nyumba. Kwa makulu siku ilili siku dali bwino. Amen. Amen.
ine ndikuganizira za chikumbumtima cha munthu wochimwa chinali kusowa mtendere tsiku limeneli. Ndikunena zoona eti chikumbumtima cha munthu wochimwa Akani amene anaba, chikumbumtima chake chinali potani, pakuti kafukufuku anayambira kuchibale mpaka nana akafika sopano mcha mnyumba. Amen. Amen. Ndayi zonse ana Mulungu muzimveseranso chikumbumtima chanu pa zimene mukupanga. Amen. Chikumbumtima ndi tate wa chiyembekezo cha Chikhristu chanu, mulonda wa chiyero chanu. Amen. Chikumbumtima. Amen. Amen. Sikumveka eti? Mukucheza ndanzanu nkhani zayambika, mumacheza koma mumaona kuti nkhani zina zayamba kukupasani chikumbumtima chota cholakwika. Bwerera nkoni wale wanga ine nkhani zizi ayi tentibwerere. Amen. Amen. Kodi ndi nyumba muziziona nkhani zikuyambika, muona kuti koma nkhani zizi bambowa zikundipasa chikumbumtima chota cholakwika. Amayambira tu uko daladala, ndiye uli kusukulu ndiye tanena ndiye andikagula maswiti, ndiye basi kenako panali ujeni nyamata winaka tinkango muti vide vide. Amen. Daladala akuzusa chikumbumtima chota cholakwika. kodi ndikumveka ine? Amen. Iweyo ndiye ukufuna akakulongosolera kuti chibwezi chawo choyamba anali uje, atasiyana ndi amene anapanga chibwezi. Iweyo ukufuna kuti uumbe chani pa banja? Amen. Mufuna muumbe chani? Ndandiuze mufuna muumbe chani mani? Zopusa. Mufuna kuumba zopusa. Ndi udani tumene utu. Inanena zona zipewani musingoona kuti nkhani izizi akangofusa kuti ndiye kusukulu muzakuza akulu ingani iyi tani iterepopo mwazuzule musafe werere nanu ndiye vide ndeke nako ndinazacheza ndatini. Mukamaonjezera ndiye kuchoka patini, mukamakachula ndugi amani wapa amakala kwera mtima wapa kupweteka ndandugi wamwe. Amen. Pingo. Amen. Tenti zipewa zimene zikusowesa mtendere makosana tsiku limene lipayaliko panali kukumbukira zikumbumtima zolakwika. Amen. Amen. Kusowa kakatundu ameni yuyu kunabalalisa chigono chonse. Zikumveka kodana mu? Amen. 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 Tenti pewe zinthu zimene zimabweresa chikumbumtima chota chola kumukayona kuti nkhani imene iyi kumene ikupita si kwabwino tanini itseke. Amen. Pingo. Amen. Zikumveka nanu amayi mukamona nzani wangoti sakuyankha ndi saini inayosonyeza kuti nkhani isikumukira cha. Amen. Amen. Basi ayaya tontolani nkhani imene itanini itayeni basi nzanu itu pena pake akumva kupweteka. Zikumveka Amen. itanini imene iyi itaye chiko chimene chikuchitikachi ndi chikumbumtima chota cholakwika. Zikumveka zikumveka Sopano tinapita pa khomo lina la chibale. Kodi zikumveka zimene? Ndiye tafika pa khomo la chibale kunapezeka kuti khomo la chibale limeneli linapanga chipongwe kumpanga nkazanga koma ndi pa chibale. Zikumveka anambera chinthu chake munjira yogulisa. Sopano tafika pa malopa ine ndi kazanga ine ndi ayaya atakhala pamene. Ndiye ayaya ayiyamba nkhani ya wantchito wawo kumunda kuti amapanga mchitidwe wakuba. Mmene anangoyamba kulongosola eti mpaka na iyeyo eti kupanga zakuti mbale wawa inamuona tamwe gwe wagwa pansi. Chikumbumtima chinampesa pamene pa ndi chimene yeye anapangachi. Mwayiona kani? Zikumveka mwamwe ayinzanga yanazindikira nsanga kuti ndikalongosola kwambiri za machitidwe a Nyamata sindikhala ngati ndikunena Nyamata tasiya kukamanda, ndikhala ngati ndikunena achemwali yangawo. Mwayiona kani imeneyo?
Munthu kuzizindikira kuti iyi nkhani siyofunika ine ndikhalepo kwambiri. Amen. Chifukwa ikudzutsa chikumbumtima china chake cholakwika pamaso pa mzanga. Amen. Kuti zikumveka zimene ndikuchenjezeni azibambo amene muli ndi mawu owawa mumavulaza nzanu. Pati anthu akamala nkhula mawu opweteka kwambiri kulangula zichewa zopweteka kumene kucha kumaposa kumenya. Amen. Imene icha ndi nkhanza mumapanga ichi zichewa zodula kwambiri zopweteka kukhalira kulankhula mmene mukugulira chakudya mukukhala ngati mukumkumbusa kuti mwayiwala kuti mkazi matenga ikwawo kunalibe ufa iya amadewoyeza thumba la chimanga wakutilowera kwanda kwa inu ndiye inu muzikhalako ndiye thumba la chimanga mmene limayendera thumba la chimanga likachoka pako thumba la chimanga mukufuna kutanda nzanu ikwawo ndiye ndiwoyezesa aziwiratu kuti awa watu kumene kundikumba akunena kwathu kuti timadewoyezesawo ngani zina zimene zimadzutsa chikumbumtima cholakwika sizichoka tsiku limeneli mmene anangoyamba achibale kwakokosa ngani isanafike nyumba malingana ndi verse 18 ku verse 17 kunali chipolowe. Amen. Amen. Ndiye kuti ku verse 18 anthu samagona famo zote ngani imene ikubwera kucha ikubwera kuno iyi ndipensa iyi. Amen. Amayi ndi abambo nimafuna nene izi choyipa chimalondola. Amen. Amen mpingo. Muzikumbukira Mulungu ndi kumalapa pa zoyipa zanu zimene munachita. Fo zoyipa zina zikukulondolani zikuyenda pang'ono pang'ono. Kodi zikumveka zimene? Amen. Zikuyenda ndithu pang'ono pang'ono zikubwera. Mwina zikuyenda 320 pa ola limodzi zimenezo zikuthamanga. Ndipo zikuta nini? Zitipeza. Fo pali zoyipa zina zimene tinapanga kale zimenezo zititani ndithu zitipeza. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Zimenezo zititani ndithu zitipeza. Choyipa chimalondola. Amen. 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 Mulungu atithandize ife tonse ndikutikumbutsa chikhaliro chimene tikuyenera kukhala ngati ana a Mulungu. Amen mpingo. Amen. Ana a Mulungu musayiwale kuti uthengawu kulalikiraku tachoka nako pa verse number 1. Amen. Amen. Ndiye pa verse number 1 tasiyapo mayina awiri. Amen mpingo. Amen. Tentibwerere. Verse number 1. Verse number 1. Osayiwala tili pa Yoswa chapter number 7. Ndipo tinatero kuti ngati ndithere musasa uno nkhani yake ikhala imene Yoswa ayi. Amen. Tsopano mwavomera iti kuti Yoswa ayitimaliza naye sasa komanso timulepera. Amen. Amen mpingo. Amen. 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 Tiye mbale wanga verse number 1 tubwerera konkuchi. Verse number 1. Koma ana a Israeli analakwa ndi choperekedwacho popeza Akani mwana wa Kalimi mwana wa Zabidi mwana wa Zera. Ino ima ndipo mwepo kai ndikufuna mwana wa Yazabidi. Zina loyamba tapeza kuti ndinda Kalimi. Lachiwiri Zabidi. Amen mpingo. Amen. Ndiye kuti sopano Zabidi akufunika kumuyamba pano mpaka mawa. Amen. Kani lo sausi. Amen. Mawa amenewa ndachigiriki. Amen. Koma kwambiri ndi Chiarabu kapena kuti Chiarabiki. Amen mpingo. Tikumvana ere? Amen. Amen. Mukati Zabidi amene angamve nsanga mawu amenewa ndi muluya kapena kuti mu Arabu amene amalankhula Chiarabiki. Amen. Mawu amenewa the word Zabidi amatanthauza kuti lake namba. Kani zo sausa. Amen. Kutela kumukangoti Zabidi ndiye kuti ana Mulungu ndakutengera ni chinthu chimene chikusokoneza mpingo panali chifukwa chokwanira kuti Mulungu polanga Zabidi atani nawo
chifukwa the word Zabidi ndi juga. Kodi tikumvana pa? Mwamuona beti kuti abusa akubeta nawo lero, machechi aroda akutani nawo lero, akusewera game. Amen. Zabidi ni mzukulu wache wa Vieta. Amen. Amen people. Amen. Ana mulungu mupeza kuti mayina amene akuyala pamenepa zonsezi ndikamasimika apa mupeza kuti ndi zimene zikusokoneza chipembedzo lero. Amen. Ndipo chikhristu chikukanika chifukwa cha zomwezi. Ndiye kuti mulungu anali ndi chifukwa chotiponyera ku Yoswa chapter number 1, chapter number 7. Amen people. Amen. Kodi tikumvana pano? Amen. Inu mulipompo? Amen. Zabidi ndi chilembo chimene chili ndi mawu okwana 5. Ndiye mukapita kumatanthauzo amanambala number 5 amaitcha kuti it's a lucky number. Nkhani zosausa. Amen. Zimene zikoma ni nkhani zosausa. Mupeza kuti Satana akudziwa kuti kampingo aka kasala pang'ono kulowa mu Yerusalemu. Dziko lijada walonjeza la sala cha pang'ono. Now makalikalitics aziwanda za mitundu zinavumbuluka, mpingo atauona kuti wafika pa Yeriko, pakwawa akupaona pomwepa pafupi hapa. Amen. Amen. Yesu wanda zinaka the same mmene zavumbulukira panopa pamene Yesu wasala pang'ono kuta kubwera. Mukuona bwa sana tuluka china Zabidi, sana tuluke Zabidi wavuta Zabidi, ndipo kuli juga yage imene ana mulungu akupanga pulimi beti lerolo juga icha ndipa nsika pomwe anasamusa golosale chigayo anazula anapentamo girini. Amen. Ndipo dziko la Malawi ndasogoleri awo lijamatilopa mulungu kuvomereza sopano kuti inde imeneyi ikale business yochita aliyense. Dziko likulowera kuti ana mulungu posachedwa lipenga lilira tikwangule dongosolo la nthawi ya pansi pano, koma ambiri sakupita kwathu. Amen. Chifukwa Zabidi wangodzuka pa mtunda ndi kugwira ukapolo onse amachalichi ali under siege. Amen. Ndi Zabidi. Kole zikumveka zimenezi? Amen. Amen. Walo amene imaja machali manyumba amayi agula chesi, abambo pobwera agula bawo. Amen. Ndikulowesa nyumba yama tabu ya bwino, nkhomo zake bawo mabo. Amen. Zodula kwambiri. Amen. Ena nkhomo zawo ni machaka asiliva ayikacha nyumba. Ndakadya idya 8 o'clock bambo akumakhala kuno mayuko 5,000 nena bawo yeni Zabidi nyumba koma za Kristo. Amen pingo. Amen. Zimenezi zikupasa ni chithunzi chakumene tikulowera. Kodi tikulowera kuti? Amen. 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 Ndiye wamyata Zabidi ameneyi wazungulira kuchina chake sichikudziwika bwino, koma ndi Zabidi akuchicha kuti banki ukonde. Iwe paphunzirira iwepa mmene mumazindikirira inuyo achichewa nzathuzi wa milandu inu zoonadi inuyo mukuvomera kuti banki ngakhale kukonde komwe. Mama nyamata ino simunazindikirebe kuti ni support ndi Zabidi. Banki mukuzivira mu Japan ingakhale kwa mamba kuno banki pakonde pamwamba kuno nyumba ya laundi ndaziona nyumba za laundi banki ingakhale pakonde kwa mwamba kuno kungakhale banki akunamize na banki kukhomo banki kukonde kuti ni gambling.
Kodi ndikumvana pano? Amen. Imene ndicha gambling. Zabidi padayenera pamene akuphakani Zabidi apedwe. Anyamata oyipa kwambiri amayenda fuko ndi fuko nditi ma business tawo tajuga tatrika business. Kodi zikumveka zimene? Kodi zikumveka namu? Amen. Zikumveka namu? Amen. Iwa masankha na ndolo wa quality nkulu ndikupita naye pakhomo ndikumauza afuko la Neftali chimbale cha thabwa Neftali mulinji Zabidi Neftali mulinji ndiye Neftali ambwite mulinyemba wambwite akangoti mmenemwe mulina ndolo amati ukalota chimene chili umu ndikupasa mbale ziwiri ndi amazikonda zimene zicha mchigono azipita efere kulichani kumbuyo efere mtalota kulichani kumbuyo efere mwahayayi kumbuyoko kuli mbuzi wambwita aulendo kwa Dani kulichani kumbuyo kuti mukudimana muno kuti kumana namu this spirit mwipeza kuti ndimene ikuchita lulu dziko lonse lapansi ndiye yatenga akunja ndiwo pemphera nkwaika pacha pamodzi tulukani mmene anthu anga. Amen. Amen. Kodi tikumvana namu? Kodi chimene chikulawera kuti amene ayamba kuchipanga sponsor ndi anzathu oyika ma-apo pa phone ndi ayika game. Simunamve anzathu opanga mafoni anayika ma-apo pa phone ipa ndi anayika ma-apo a game. Kodi zikumveka zimene? Amen. Mumayenda nokha icha game kumaluza kumawina nokha. Anyamata ino ndi college imenecho mwalowa ku college ya gambling. Believe me, imene ndi school imene ayika pa internet ni magame. Phone ili yose mukamagula inayanga imene ni magula magame oloda napeza mu 22 oloda kali wakuti kongo si apopo mwana wanga mango kupira pa umona pa wayamba kuta ambulo sankalasi mwana wanga ndi ndani amene uja Zabidi. Kodi zikumveka namu? Amen. Tilimodzi kodi? Amen. So pano mukaona azimayi ngwindi mpaka kupsereza ndiwo ali pacha ngati za nzeru. Iwo uzita kulemba ma message kulembera nzawo ayi ali pa game Zabidi. Izi ndi zimene chikirisitu chathu chimaoneka chikuonongeka sitimwa sitiledzera koma the strength za chikirisitu chathu zachita down. Amen. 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 Amayi yake omwewa ndi amene ankagwada ndikangopita kuganyu inu kungotuluka nyumba mukupita kuganyu yeumba njero mayi wake ndiye mweyo amalowa nyumba kugwada cha pansi mene wasamira bedi 9 koloko mpaka na 11:30 akukapika nsima akuchokera pa pemphero. Kodi zikuveka zimene? Amen. Iniye kungolowa kungozizimusa nyumba mopa mumpeza maso ali pyo ndi pemphero. Lero anchosa pa pemphero paja amwika pa Zabidi ali pe akumalondola njoka snake ikuyenda kakalowa kanjoka pe akakote kanjoka kakukota kumakalondola njoka pakulira iwe papempherera iwe nkumalondola njoka pa phone basi chwa ikuluma njoka chwa
ulipechwa ikuluma njoka kuchezera kulumisa njoka mpaka filikolo kuyamba. Kodi kumvana na Mulungu? Kodi mulipompo? Mulipompo ana Mulungu? Ana Mulungu tili pa ulendo wopita kumwamba, ndipo tisamalireni zinthu zina zimene zingaoneke kuti ndi zabwino kwambiri. Tikabwera ku buku limeneli la Yoswa chapter number 7 tikapeza mawu amenewa akuti Zabidi, tiyenera kudziwa kuti imeneyi ndi lake namba, koma kwambiri imalankhula za Mulungu wa Juda. Ameni mpingo. Amen. Kodi lili limodzi eti? Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Sota mvera. Amanena kuti mukanena kuti Zabidi it's a lucky number, ndiama kuikirani 1. Zabidi it's to increase. Amen. Amen. Number 2, to grow. Kodi zikuveka? Zabidi prosper. Mwazimva zinthu ndachitchulazo ndizibwereze. Zikuveka edi? Amen. Increase. Amen mpingo. Amen. Pamenepa ndekuti sopano mundilakwitsa chifukwa ndekuti ndikuyenera kupita ku chalichi tikampeze Mulungu wa double. My God is double. Kodi zikuveka ziwe? Amen. Mwamuona Zabidi akukuuzani kuti yeyo abola is to increase. 2025 ndi Zabidi ndio wayenda Zabidi kukachita juga kumakomo kwanthu koma ku challenge. Zabidi mukangogula stika imene inu mwalemera, kwa imene ndi 2020 life of abundant life. 2026 abundant. Ulizikuveka zile mukaona kuti Zabidi waimirira kutenga nawo mbali kutenga juga ya kuchalichi. Zikumveka kodi? Akumati chani Zabidi? Zabidi wabwera ndi chowinda. Kodi mwawinda hivi? Mwawinda? Koma inu mapembero ndayambira kulalikira kunja amwamba kulu olomozi wowinda. Mukufuna Mulungu asakuchitira ni chilichonse? Mwesa muwinde. Amainda bambo Zabidi waenda champeni kutizungulira. Amen. Nimati ndikuchenjezeni azibambo ndi azimayi nonse amene mukuona tizizindikiro ta majuga, ndikuganiza kuti tiphunzira mitundu ya juga kuti ilipo ingati. Amen. Amen. Kuti mwa chimenechi ana Mulungu tikhale maso moyera ndi mozindikira kuti chimene tikupanga ndi chiti, chifukwa tapeza pano kuti mmene amaononga Akani Zabidi ayenera kutani nayenso kuonongedwa naye. Amen mpingo. Amen. Ndikulupirira kuti kuchokera nthawi ndayimayicha kufika panopa ndikutha pafupi 4 hours. Amen. Amen. Ndidakalichimire pano kulongosola choipa chopezeka musasa. Amen. Amen. Kodi lili limodzi ana Mulungu. Kutakhala kuti Yesu abwera lero ndi mbali iti ana Mulungu imene iniyo mwayiona kuti ndiyo kukhuzani ndipo ikupangani kulephera kulowa mu ufumu wa Mulungu. Atakhala kuti Yesu abwera lero, tiyeni tigwade pansi tipemphere. Ndipo pamene tikupemphera ndithu tikweza dzanja, koma dzanjalo lisangokwezedwa ndi aliyense, koma amene akuona kuti pali mbali ina yake imene ikunkhuza ndi kunchitisa mantha, angakonde Mulungu atamukonza mbali imeneyo, manja amenewa akwere. Zikomo chifukwa cha manja amenewa, zikomo chifukwa cha manja onsewa. Amayi ndi abambo, Mulungu awerengera dzanja lanu ndikukuchitirani chifundo madzulo ano pamene tikutseka tsiku lachiwiri
kulalikira kwathu pamene tikupitirira mawa. Ana a Mulungu, khulupirirani kuti mu day ya lero tachita ndi mayina awiri, ndipo taona kuti mayinawa anali pa chiwerengero cha anthu ofuna kuonongeka. Ndi zonse taziyika mu phunziro limene zokukhunzani zimene zatengera inuyo kubweretsa chopusa pa dziko, pa mpingo wa Mulungu. Nchifukwa takweza manja. Amen. Amen. Kotero kuti manja amene akukwera kuphatikiza ndi dzanja langa lomwe. Amen mpingo. Amen. Tikupempha chifundo pamaso pa Mulungu. Ndiye tikupemphera. Mulungu wanga, ine pamodzi ndi mpingo wonse tikudza pamaso panu, mutatiunikira mmene munayendera mchigono atamaliza kusangalala kuti agonjetsa Yeriko abale athu. Popita ku Ai atachita matama anakagwa nayo. Yehova, inu munali nkuyang'ana chimene chinagwetsa ndi kubwereretsa mbuyo kuti mpingo usapambane. Ndipo munapeza kuti chopereka chakukachisi wanu chimene ana a Mulungu anachilanda ndi kuchipeza chifukwa cha mphamvu zanu mu Yeriko achiba ndi kubisa m'matenti mwawo. Taona ni manja awawa. Mu tenti aliyense muli china chake chosakhala bwino, chopusa pakati pa Israeli. Tikupempha chifundo, mutikhululukire, mutichitire chifundo Mulungu wanga. Ngakhale pamene mukuyenda ndi kuyandikisa fuko ndi fuko, musadafike nyumba mwanga, ndadziwa kale chikumbumtima changa chikundiuza kulephera kwanga. Ndikupempha mundichitire chifundo. Amayi awowo angakale kafukufuku iyi mayerewa sanachitike kunyumba kwawo, adakati kunyumba kwawo koma iwowo adziwa kale kulephera kwawo. Chifukwa chakakweza dzanja tikuchita salenda m'dzina la mwana wanu Yesu Khristu kuti mutikhululukire. Mulungu wa chikhululuko chosatha, muyende pa msasa unowu mwa uthenga amene tikuperekawa ndi kugawa nawo. Muchite nafe koma mwa Mzimu. Dzina lanu lilandire ulemu, dzina lanu lilandire matamando, dzina lanu lilandire ulemu ndi chiyamiko. Inu ndinu Mulungu wa anthu onse, palibe wina koma inu nokha. Khululukani, tichitireni chifundo. Pamene tikupita kokapumulira Yehova, tipumulire mtatikhululukira. Munsasa uno tikufuna tikhale pa umodzi wa chikhulupiriro chakuyera mtima. Mutitumizire mzimu uja unakayendayenda kuti ukagwire Simei. Mzimu uja unayenda kuti ukagwire asungwana awiri aja, Hananiya ndi Safira mwamuna wace. Yehova, mutigwirizize mzimu uyende pakati pathu, uzichitira ulonda woyenerera pamene tikupita kumwamba. Tithandizeni Ambuye, tapemphera. Zofoka zathu ndi zambiri, zonsezo zofoka zathuzo tikufuna mutikhululukire. Muzitikhululukira m'dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen.